بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Имам аль-Бухарини «Адабуль-Муфрад» деген китабы, ахыр дерсибиз. Ашагъанны, ичгенни адеби. Былайда бу дерсге мен «Адабуль-Муфрадны» ичинде башха хадис китапладан хадислени барын да бир джерге джыйыб, Аллах айтса, ол толу болурча, ашагъанны, ичгенни адебини юсюнден не келе эсе динде, Аллах айтса, барын да къыйырдан айтыргъа деб бу дерсде иннет алайдым. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам къалгъан динни, къуллукъну юретгенча, ашха, суугъа, тепсиге джетген джерде да айтхан этгенди, юретген этгенди, анда адеблери барды. Эм биринчи Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде келеди: «إذا أراد أن يأكل», ашаргъа излесенг, дейди, «غسل يديه», деб. Ашаргъа излесенг, дейди, эм биринчи къолларынгы джуу, дейди. Бу Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам сюннети. Биз эшитирге боллукъбуз, биз айтыргъа боллукъбуз, хар миллет да, хар уммет да, муслиман болгъан да, муслиман болмагъан да, ол понятный зат дерикди, ким болса да ашарны аллы бла къол джуугъан. Бизге, муслиманлылагъа, бу Файгъамбарны алейхиссалату вассалам сюннетиди. Биз къол тазамыды, таза тюлмюдю, ашарыбызны аллы бла къолун джууабыз, Файгъамбарны сюннетин тутар ючюн, Файгъамбарны сюннетин этер ючюн. Бизге, муслиманлылагъа, адамланы ичинде джокъду Файгъамбардан багъалы сёзю болгъан. Хар сёзю алтынчады, хар сёзюн алгъан этебиз, хар сёзюн тутхан этебиз. Файгъамбар айтханды джуу деб, джуугъан этебиз. Адеблеринденди, орусча желательный затларынданды къолларынгы джуугъан. Андан сора Аллахны келечиси айтханды: «سم الله، كل بيمينك وكل مما يليك», деб. Эй адам, дейди, ашай башласанг, Аллахны эсгер, дейди, бисмилля де, дейди. Эм биринчи муслиман адам ашарны аллы бла айтыргъа керек бисмилля деб. Аны ызындан Аллахны келечиси айтады: «كل بيمينك», дейди. Онг къолунг бла аша, дейди. Башха хадисинде айтады: хакъ керти болуб, шайтан сол къол бла ашайды, сол къол бла ичеди, дейди. Онг къолунда адамны къыяуу болса, онг къол болмаса, неда туталмаса, ол сагъатда эркинлик барды сол къол бла ашаргъа. Алайсыз муслиман адамны ичгени да, ашагъаны да онг къолу блады. Аны ызындан не дейди? «وكل مما يليك». Аша, дейди, ол тепсиде, ол неме, кесинге эм джууукъ джеринден, дейди. Бир уллу сахан бла салсала ашны, муслиман адам ол кесине джууукъ джеринден алыб ашаргъа керекди. Не къолун арт джанына узатмайды, не сол джанына, не онг джанына узатмайды. Ол кесине джууукъ джерден алыб ашагъан этеди. «الدنو». «ادن يا بني», деген Файгъамбар алейхиссалату вассалам биреуленнге, джаш адамгъа. Эй, джаш, джууукъ болуб аша, деген, ашарыкъгъа узакъдан узалмайын, тепсини къатына келиб, джууукъ болуб ашарыкъгъа, алай аша дегенди, саллаллаху алейхи ва саллам. «الاجتماع على الطعام», ашарыкъгъа джыйылгъан. Билигиз, ашаргъа джангыз кесинг ашамайын, ашарыкъгъа джыйылгъан, ол Ибрахим файгъамбарны сюннетиди. Джангыз кеси ашамагъанды. Бир джёнгер излеген этгенди биргесине олтуруб ашаргъа. Бир кере бир бедуинле келе келиб, Файгъамбаргъа алейхиссалату вассалам соруу соргъан сагъатда, алай соруу соргъанла. Биз ашайбыз, алай а тоймайбыз, дегенле. Сора Файгъамбар алейхиссалату вассалам алай айтханда: «لعلكم تفترقون», деген. Сиз, дейди, хар биригиз кесигизча бирер мюйюшде ашай болурсуз, деген. Хоу, алайды, адетибиз, алай ашайбыз, деген. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату вассалам не дегенди? «اجتمعوا على طعامكم», деген. Ашасагъыз, дейди, игиси бирге джыйылыб ашасагъыз, дегенди. «واذكروا اسم الله عليه», Аллахны атын эсгериб, бисмилля деб ашагъыз, дегенди. «يبارك لكم فيه», берекети боллукъду сизге ол сагъатда, дегенди. Эркинлик барды, Къуранда да келиб турады да аят. Джыйылыб ашасагъыз да, джангыз кесинг ашасанг да, гюнах джокъду деб. Гюнах джокъду, эркинлик барды. Алай а игиси, сюннети Файгъамбарны алейхиссалату вассалам, джангыз кесинг болмайын, талай адамла джыйылыб ашагъан. Аны ызындан Аллахны келечиси айтады: ичигизде ким болса да ашаса, дейди, къоллары бла, бармакълары бла ашагъан болса, дейди, ашны сюртмесин къолларын джалагъынчынга дери, деб. Ол да Файгъамбарны алейхиссалату вассалам сюннетиди. Ол ашны асасанг, сюртмейсе, ол хадис алай бошалады. Сен билмейсе, дейди, Энди къалай да болур берекети, ол къолунга джагъылыб къалгъан кесек затчыкълада болургъа боллукъду ашны берекети, деб. Башха хадисинде айтады, саллаллаху алейхи ва саллам, ашай тургъанлай къолунгдан тюшюб кетгени болса, дейди, бери кёлтюр да, тазаланырча эсе ол зат, тазала да аша, дейди. Алай джерде шайтаннга къоюб олтурма, дейди, ол тюшгенни. Амма бир джагъылыб, кир болуб, тазаланмазча болса, аны аласа да, атхан этесе, анга джукъ этмейсе. Амма таза кёрсенг, аны тазалаб ашагъан этесе. Башха хадисде айтхан: «لا يؤكل الطعام حتى يذهب بخاره», деб. Ашамагъыз, дейди, ашны ичмегиз, дейди, сууну бек иссиси кетгинчинге дери. Хадис къалай бошалады? «إنه أعظم للبركة». Хакъ керти болуб, ол уллу кёб этерикди, дейди, берекетин, бир кесек бек иссисин кетериб ашасагъыз. Башха хадисинде Аллахны келечиси айтханды: исси ашарыкъгъа, исси суугъа ичеригизни аллы бла юрюмегиз дегенди. Анга уф деб, аны суутургъа излемегиз деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Кеси бир кесек суууруб сакълагъыз. Башха хадисинде айтханды: «كلوا من جوانبها ودعوا ذروتها», деб. «يبارك لكم فيها». Къарагъыз, энтда джангыдан бир уллу сахан бла ашасагъыз, не дейди Аллахны келечиси? Башына узалмагъанлай, дейди, тюбюнден, къыйырларындан ашаб келигиз, дейди, ортасына. Ол сагъатда берекети боллукъду, дейди. Башха хадисинде айтады Аллахны келечиси: «البركة تأتي من فوقها», деб. Аллаху Тагъала ашны берекетни ашны ортасына иеди, дейди, башына. Сора ашаб келиб, эм ахырында ашагъыз, дейди, ол баш джанын, ортасын. Башха хадисинде айтады: «البركة تنزل وسط الطعام», деб, берекет ашарыкъны ортасына келиб тюшеди, дейди. «فكلوا من حافتيه», эки къыйыр, тёрт къыйырларына ашаб келигиз, дейди. «ولا تأكلوا من وسطه». Чынг аллындан, ортасындан, башындан ашаб башламагъыз, дейди. Ашарыкъны адеби, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, юретген. Аны ызындан Аллахны келечиси ашарыкъ салынса, бир ашарыкъгъа да аман айтмагъанды. Татыусузду, тузсузду, курчсузду деб, джетмеген заты болуб, джетдирирге излей эсенг, джукъ айтмагъанлай, ариу джетдирген этесе. Джетдирмей эсенг, бир джанына тебериб, огъай, мен муну ашамайма деб, бир джанына тебериб къояса. Аллахны келечиси бир кере бир табакъ, бир ашарыкъгъа не татыусуз демеген, не тузсуз демеген, не курчсуз демеген. Не ашагъан этген, не бир джанына тебериб къойгъанды. Дуа этген, сен, эки дуа бар. Биринчиси, хар ашагъан адам ашаб бошагъандан сора эм азында «Альхамдулиллях» дерге керекди. Толу дуасы: «الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا». И ары деб кёбдю, тёрт-беш дуасы барды. Махтау болсун бизге ашатхан, ичирген Аллахха деб, дуасы айтылгъан этеди. Аны ызындан этиледи дуа, сени къонакъгъа чакъыргъан эселе, не уа ким эсе да сени сыйласа, дейди, ол сеннге ашатхан, ол сеннге сыйлагъан адамгъа да ашаб бошагъандан сора дуа этген этесе, берекет, ашхылыкъ, саулукъ тилеген этесе ол адамгъа. Эм энди бизде адетде ашарны аллы барды да, Файгъамбарны, алейхиссалату уассалам, сахабаланы сюннетлери ашагъандан сора болгъан дуа. «كف عنا جشعك», деген Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам. Орусча, бир сахаба ашагъан сагъатда бек чавкать этиб ашагъанды да, «كف عنا جشعك», деген. Бир кесек азыракъ эт деген чавкать этгенинги. Гитчерек кусок сал, гитчерек къаб, адам ичинде бек чавкать этиб ашама деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Олтургъан сагъатда, дейди, Аллахны келечиси олтургъанды, онг аягъын бери кесине къысыб, къарнына, сол аягъына олтуруб, алай ашагъанды, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол Файгъамбарны суннасы ашагъанда сагъатда олтургъан. Алай олтурсанг, дейди алимле, рахматуллахи алейхим, энди тойдум деб тепсиден турсанг, къарнынгда энтда бош джер болгъан этеди. Ол онг аягъынг къарнынгы къысыб тургъан себебли бош джер болгъан этеди. Ол неге керекди? Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, айтхан: «Ашамай болмай эсегиз, — дейди, — къарныгъызны толтурмай болмай эсегиз, — дейди, — эм кёб ашаргъа къаллай бир эркинлик барды? Ючден бири ашарыкъ, ючден бири суу, ючден бири хауагъа». Ол эм кёбюдю. Андан кёб ашады, уже керахатды. Тамам ауурландынг, харамгъа кирдинг. И сиз билесиз, адам тоюлгъанны зараны неге, муслиман адам несине да, саулугъуна тюл, къуллугъуна, намазына, несине да зараны болады. Адам сразу джукъугъа тартады, эриннген этеди. Тахаджуд этеди. Билемисиз, немени, Ибн Къудама айтханды, Макъдиси, ким, дейди, тоюб джатыб, иннет алса, деген, тахаджудха турлукъма мен деб, ол алдаукъчуду, деген. Ол алдаукъчуду, деген. Адам тоюб джатхандан сора кече тураллыкъ тюлдю, деген. Андан сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, ашамагъыз дегенди таяныб, ашамагъыз дегенди джатыб. Аллахны келечисини сюннети. Не таяныб ашамагъанды, не джатыб ашамагъанды. Саллаллаху алейхи ва саллам. Олтурмагъыз, дейди Аллахны келечиси, тепсиге, юсюнде харам зат болса, аракъы, вино, башха тюрлю харам зат болгъаны болса, дейди, ол столну юсюнде, ол тепсиге олтурургъа эркинлик джокъду деб, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтхан этгенди. Дагъыда Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун, аллай хадиси барды. Юй дегенди, субханаллах, юй, дейди, ичинде финиги болмагъан юй, ичинде ашарыгъы болмагъанчады, дейди. Аллай бир берекетлиге санаб тургъанла финикни. И керти да, бюгюн кюн алимле ол не затды, айталла да, дуния бла бир витамини, дуния бла бир пользасы барды деб ол финикни. Башха хадисде айтханды Аллахны келечиси, «Акриму аль-хубз» деб. Гырджынны сыйлагъыз деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Не тюрлю да ашарыкъны сыйларгъа керекди. Исраф этерге джарамайды, джерге атаргъа джарамайды. А айры Аллахны келечиси гырджынны сыйлагъыз дегенди. Джерге атыб, ары неме этиб, гырджыннга сыйлагъан этелле муслиманла. Дагъыда адеблеринден бир адеби, Аллахны келечиси муслиман адамны юйюне барса, сормагъанды, ашарыгъы къайданды, халалмыды, хараммыды деб, ол адебсизликге салынады. Сен ышаннган, иманына, динине, муслиманлыгъына ышаннган адамны юйюне барсанг, аны сормайса, аллынга салгъан эти, ашы халалмыды, хараммыды, къалай кесилгенди деб. Джангыз Аллахны келечиси аллына салса аш, соргъанды, именно не затды деб. Сёз ючюн, адамны аллына аш, сормагъанды, ашамагъанды хапарын айтхынчыннга дери. Сёз ючюн, бир хычын салсала, чюгюндюр хычынмыды, гардош хычынмыды, или же къайдам башхамыды, именно ол аш салынса, не зат аш болгъанын. И адебде, дейди, муслиманлада адебинде, дейди, адамны къонакъгъа чакъырыб, аллына аш салсанг, белгили тюл эсе, былай къарагъанда, токълумуду, къоймуду, къайдам, малмыды, атмыды, эчкимиди, къайдам, айтхан, дейди, ол адебден, дейди. Именно не зат болгъанын. Къайдам, чюгюндюр хычынмыды, гардош хычынмыды, не затды деб айтхан адебден, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ашаб башламагъан эди, дейди, ол адам белгили болмаса, не затдан болгъанын ол аш, ол ашны хапарын айтхынчы. Халал кесилгенми, хараммы кесилген тюл, именно вид еды, ангылагъансыз да, ягъни айтхан, именно вид, какой вид еды, бу не затдан эди, не затданды бу деб. Айтхан Аллахны келечиси, унутуб къойса, дейди, адам бисмилля дерге, не этерге керекди? Бисмилля дерге унутуб къойса, айтсын, дейди, бисмилля деб ашай тургъанлай, бисмилля аллында да, артында да деб. Башха хадисинде билебиз да, ким ашагъан сагъатда бисмилля демесе, шайтан биргесине олтуруб ашайды. Сахих Муслимде келеди, Хузайфадан, Аллахны келечисини хадиси. Хузайфа айтады, биз, дейди, ашаргъа олтурсакъ, дейди, бирибиз да, дейди, къолубузну шугургъа созмай эдик, дейди, Аллахны келечиси ашаб башлагъынчыннга дери, тепсини ачхынчыннга дери, дейди. Кюнлени биринде, дейди, бир келе келиб бир бедуин олтуруб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, адет алай болгъанды да, талай адам болсала, бары да келиб олтуруб сакълагъан этгенле. Сакъламагъанлай, къыйырдан ашаб башламагъанла. Бюгюн бизде этиучюча. Сакълагъан этгенле болгъан. Сора, дейди, бир Алайда ол бары да келип, бошагъаннга чыгъарып, бери келип, къолу бла узалыргъа изледи, дейди. Бу сен немеге къарагъыз. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол бедуинни къолундан тутду, дейди. Тохта, деп. Къолундан тутду, дейди. Сора олтургъандан сора бисмилля деп, кеси ашап башлады, дейди. Сора андан сахабала ашап башлады, дейди. И алимле айталла, ашап башлагъан сагъатда, дейди, не да джылы келген адам тепсиде биринчи ашап башлап, аны ызындан ашайла, дейди. Не да бир билими болгъан адам, ол ичлеринде бай не тамада, не билими болгъан адам ашап башлап, къалгъанла алай ашап тургъанла, дейди. Немеледе, энди хар миллетде болгъан, ол араплада даже ол дин келгинчинге дери джахилияда да эм уллу айыпланы бирине саналып тургъанды. Эм алай айтханлада даже неме да барды, назму да барды. إن مدت أيدي إلى الزاد لم أكن بأعجلهم إذ أجشع القوم أعجلهم, деп. Къолла, дейди, ашха созулсала, дейди, меники созулмайды, дейди, биринчи алайгъа, дейди. Эм биринчи созулгъан къол, дейди, ашха, эм джутлу олду деп, аллай айтыу болгъанды. Эм джутлуну къолу эм биринчи созулады деп ашха. Сора аны айтханым, ол адетде затда барды, олтуруп сакълап, адет алай болгъанды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам башха хадисинде айтады, чибин, дейди, келип ашха тюшгени болса, дейди, аны ары батдырып, алай атыгъыз, дейди. Хакъ керти болуп, бир къанатында ауруу барды, дейди, ол бир къанатында шифа барды, дейди. Сора ары батдырсагъыз, зараны болмаз деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтханды. Башха хадисинде айтханды, этни биширсегиз, فأكثروا المرق, сууун кёп этигиз деген. Этни биширип, неме этсенг, дейди, шорпасы кёп болурча, сууун кёп этигиз деген, саллаллаху алейхи ва саллам. نعم الإدام الخل. Бу хадисинде айтады Аллахны келечиси, эм ашхы приправа уксусду деп. И биз билебиз, башха хадиследе да келеди, бютеу болгъан файгъамбарланы приправалары болгъанды уксус деп, эм ашхы приправаладанды уксус деп, ол бегип келген динде ашхы приправаладанды уксус. Башха хадисинде айтханды Аллахны келечиси, бир-бир болгъан зат болса, финикча, бир адамгъа, дейди, экини биргелей алыргъа алмасын, дейди, эки финикни биргелей, джёнгерлеринден эркинлик алмагъанлай. Къайдам, бизде энди болуп къалады да, бай, сразу ючню, тёртню алып, ашай барама деп. Этмегиз дегенди Аллахны келечиси алай. Ол бирем-бирем тургъан затла болсала, дейди, былай, бирин алып ашап, бирин алып, эки, ючню алып болсанг, джёнгерлерингден эркинлик ал дегенди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ашап бошагъандан сора да, саллаллаху алейхи ва саллам, къолларын не сюртген этгенди, не джуугъан этгенди. Ашап бошагъандан сора Аллахны келечиси сивак бла ол тепсиден туруп, арыракъ кетгенден сора тишлерин ариулагъан этгенди. Аны бла китапны бошадыкъ. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Унутхан затым бар эсе, Аллах кечсин.